Paweł Polok pięknie Was wita w restauracji Cafe Brawita, tak mi się to zrymowało, no ale my rychtyk są w takiej pięknej kawiarni Brawita. Witam Was w imieniu swoim i firmy Berger, witam w Szlagierach Iwicach. Rychtują się nasi goście, będziemy sam pięknie ugoszczeni, no ale wiecie jak to goście, szczególnie kobiety, muszą się jeszcze troszeczkę poprawić, przypudrować. Toż ja jeszcze raz Was witam, zaglądamy na fajną śpiewka, bo już tam coś nam pięknie gro. No i zaraz lecimy do naszych gości, zaczynamy Szlagiery Iwice. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Que tengo miedo a perderte después. Goście już są, jo też jest, toż witam Was teroski, jo. Widzowie Was też witają, no to teroski Wy się przywitajcie z widzami. Bernatka i Jurek. Witamy Was pięknie, słuchajcie, w nowym roku. Myślę, że ten rok jest do Was dobry, bo to już prawie miesiąc za nami.
No mi jest dobrze, zaś my się spotykamy, to jest fajna radość. Tak to, Bernadeta już wszystko powiedziała, a ja witam wszystkich. tak to ten czas leci. Ja. Dawno was nie było u nas. To już godejcie, co tam ciekawego słychać, bo wiem, że macie roztumańte nowe pomysły, macie roztumańte nowe szlagiery, ale te starsze na pewno też się podobają. I muszę powiedzieć, o tym będziemy gadać za chwilę, że są takie śpiewki, które często się pojawiają w mailach, w jakichś SMS-ach do nas i między innymi do nich się zaliczają te, które nasze. wy tworzycie, ale to za chwilę, wy godejcie co u was. Ano, u nas, jak pozwolisz i pozwolicie, kochani, to wrócimy do tego roku, który za nami. Zawsze się zastanawiamy, czy ten nowy będzie dobry. My nie możemy narzekać, ten, co się skończył, był bardzo dobry, bardzo intensywny, dużo pracy było na koniec, żeście mieli przyjemność oglądać nasze spotkanie świąteczne przy świątecznym stole. Trochę to nas pracy kosztowało, ale przyjemnej pracy, bo i było przyjemnie wspólnie pokolędować z naszymi przyjaciółmi ze sceny, ale też my pomaszkycili, jak to na takiej willi jest. Potem Mikołaj, też na pewno żeście oglądali. Oczywiście, Tak. że Mikołaj się pojawił. To jest, muszę tak powiedzieć, takie nasze oczko w głowie naszego zespołu, bo od dobrych może 14 lat ten program właśnie prezentujemy. Udało nam się to uwiecznić na takim klipie. No i dalej się dzieje. W nowym roku jesteśmy po wczorajszym koncercie z Grzesiem Poloczkiem przy świątecznym stole, kontynuacja tego, co żeście widzieli na święta, ale już teraz tak bezpośrednio na sali z całą publicznością i powiem, że przyjęło się to bardzo fajnie, no bo kto nie lubi wspominać tego, No co właśnie. było dawniej. My tak wszyscy chcemy dążyć za tą nowoczesnością, a przecież te takie wspomnienia z lat dziecięcych, tak jak to dawniej się obchodziło święta z taką tradycją, o tym właśnie my rozprawiali i śpiewaliśmy, także koncert był bardzo udany. Ja mam teraz taką propozycję, jak dodasz o wspomnieniach, żeby my się obejrzeli fragment tego świątecznego programu. No bo jeszcze gromnicznej nie było, a Nie do było. gromnicznej mamy ten Jeszcze. świąteczny czas. To już, Można to puszczać. Ja obejrzymy se chwilkę, jak żeście to wspominali w tym programie. Powiem tylko taką ciekawostkę, że tam jest też moja wnuczka i jest tak bardzo ciekawo, czy ją rozpoznacie. No to teraz zaglądamy. Kiedy dziecko pod kołderką mocno śpi, o krainie Mikołaja czasem śni, gdzie marzenia spełnią się, każdy ma co tylko chce. Trzeba bardzo grzecznym być przez cały rok, bo jest taki dzień, gdy spełnia się każdy sen. Wszystkie dzieci mocno wierzą w to, że jest taki dzień, gdy spełnia się każdy sen. Razem z dziećmi trzeba wierzyć w to. A czy wy byliście grzeczni przez cały rok? Dużo dobrych dzieci jest na świecie, więc nasz Mikołaj bardzo musi spieszyć się. Sanie darów pełne ma, zobaczymy, co nam da, jaką radość tu przyniesie dzisiaj nam. Bo jest taki dzień, gdy spełnia się każdy sen. Wszystkie dzieci mocno wierzą w to, że jest taki dzień, gdy spełnia się każdy sen. Razem z dziećmi trzeba wierzyć w to. Ciekawe, jakie prezenty przyniesie nam święty Mikołaj.
w to. Jest taki dzień, gdy spełnia się każdy sen. Wszystkie dzieci mocno wierzą w to, że jest taki dzień, gdy spełnia się każdy sen. Razem z dziećmi trzeba wierzyć w to. Trzeba bardzo wierzyć w to. Życzę Wam zdrowych i wesołych świąt. Kiedy przyjdzie sroga zima, śnieżek świat zasypie, wtedy przyjdzie gość wesoły, prezenty przyniesie. Ten pan z długą siwą brodą lubi radość sprawiać, różne piękne opowiastki dzieciom opowiadać. To Mikołaj, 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 czeka już od wczoraj, aby przyjść do dzieci, gdy gwiazdka zaświeci. To Mikołaj, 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 czeka już od wczoraj, aby przyjść do dzieci, gdy gwiazdka zaświeci. Śniegu mnóstwo napadało, wokół wszędzie biało, aż tu widać coś w oddali, jedzie ktoś saniami. To Mikołaj dzwonkiem dzwoni, nikt go nie dogoni, bo dziś spieszy się do dzieci, żeby je ucieszyć. To Mikołaj, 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 czeka już od wczoraj, aby przyjść do dzieci, gdy gwiazdka zaświeci. To Mikołaj, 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 czeka już od wczoraj, aby przyjść do dzieci, gdy gwiazdka zaświeci. Tak to było w minionym roku, minionym 2016. Czas leci, tak jak godomy. No a jak czas leci, to trzeba też planować coś nowego. Co planujecie? No zaśmy są mądrzejsi o 1 rok. Ja. Trochę doświadczeń Starsi za nami. nie, no mądrzejsi. Mądrzejsi. Ja Tak. zawsze gadam, że mądrzejsi i Bardziej bogaci. doświadczeni. Doświadczenia, właśnie. I teraz co się dzieje, to już myślę, poproszę o tym, żeby Jurek powiedział, bo szykuje się coś nowego. No, to już się ciągnie od ubiegłego roku, bo wiadomo, że to jest dość poważna praca, czyli wydanie nowej płyty. Myśmy to sobie bardzo spokojnie wzięli, już w ubiegłym roku zaczęliśmy nagrywać, tylko w związku ze świętami, z Mikołajem trzeba było przerwać na chwilę, no i teraz intensywne prace trwają. Nie ukrywam, że płyta już jest na ukończeniu i powinna się ukazać w kwietniu dopiero, ale gotowa będzie gdzieś w lutym, także codziennie intensywnie pracujemy. Coś będzie też na tej płycie, trochę będzie niespodzianek, bo myślę, że tu też obejrzycie Tak, duet, który nagrany był dobrych zdradziłaś parę tą lat temu. niespodziankę. Aha. Dobrych parę lat temu nie zdradziłam, a teraz dopiero do tej piosenki powstał klip i myślę, że Paweł to też zaprezentujesz w swoim programie. Bardzo chętnie. Ale właśnie na ta nowa płyta też Jurek naszykował duet. Na razie nie powiemy, niech te niespodzianki zgrzeją i motywują do Powiedzmy, tego, żeby... że będą 2 duety, ale o tym pierwszym nie wiadomo. Dokładnie. Będziemy czekać na to i niech nas motywują, żeby my się radowali na to, co będzie.
To uchylcie rąbka tajemnicy i powiedzcie, czy z tej płyty macie już jakiś klip gotowy, czy jeszcze nie jakiś Jest na teledysk? ukończeniu teledysk. Na ukończeniu, I to właśnie z tym duetem niespodzianką. to kiedy się idzie tej niespodzianki spodziewać? I ja myślę, że to by było tak fajnie na Dzień Kobiet, ale to jeszcze musimy... Ale to musiałoby być uzgodnione z wydaniem Z wydawcą. płyty, żeby nie było. Wydawcą. Czyli czakumy po prostu. Czekamy, Trzeba będzie poczekać. czekamy. Dobra, Chociaż klip już jest będzie gotowy. Już. Tak. Czakumy jeszcze, wiecie, cołki, ten szrank, ten skarbiec jest zawarty. Jak przyjdzie czas, to się go otworzy. To się go otworzy. Jak się dłużej poczeka, to będzie lepiej smakować. Jak się dobrze poczeka, to się zdrowy zrobi mleko, jak to go dają. A ja myślę, że się teraz obejrzymy bardzo fajną wasza śpiewka i to jest te nawiązanie do tego, o czym jogodą, czyli że przychodzą do nas prośby, co by puszczać jakieś śpiewki. Piękne kwiaty, dobre słowa. No, bo tak tych dobrych słów, słuchajcie, brakuje nam na co dzień. Dlatego my Wam z Jurkiem też życzymy, żeby te dobre słowa w tym nowym roku zdarzały się nam wszystkim jak najczęściej. No to zapraszamy. Na chwilę siądź, uśmiechnij się, dzisiaj okazję masz, by wspomnieć dni dobre i złe, miniony czas. Twa przyszłość jest pośród gwiazd, gdzieś zapisana, a szczęście nigdy nie opuści cię. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Co los ci da, spokojnie bierz, wszystko od A do Z. Na jawie sen, co tylko chcesz, nie będzie źle. I przyjmij w prezencie te życzenia szczere. Każdego dnia niech wszystkie spełnią się. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa na błękitno złotym niebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Ta piękna śpiewka się fest podobał. Z tego co wiem, to klip był kręcony w pięknej restauracji Leśna Perła. Tak, dokładnie tak. Tam w waszych stronach. Może właściwie nie tak blisko nos, gdzieś tutaj tak w środku powiemy, ale na pewno poznacie to miejsce, bo nie sposób, żeby nie zapamiętać tego miejsca. Piękno jest ta śpiewka, piękno jest ta sceneria, no i piękny jest tekst. Tak, dokładnie. Tak to jest, że nasz
tekściarz. Nadworny tekściarz. Nadworny nasz tekściarz Edek Sikora. Zawsze jak dajemy mu tekst do napisania, tak mówi, wiesz co, fajnie by było, jakbyś zaś coś powiedziała, co by było. No i już to No, to już od naszej współpracy, Bernadetta wymyśla temat. a możemy powiedzieć, że 10 lat. O, W lutym. Z Edkiem praktycznie od początku Tak, istnienia ale zespołu. z Jurkiem, z Tobą mówię o naszym Tak. zespole, że mamy A, takie no to my 10-lecie mamy- zespołu w lutym teraz. W lutym niedługo. Tak, i właśnie od tych 10 lat, jak Jurek tworzy i razem, że tak powiem, pracujemy, to zawsze jak Edek dostaje tą melodię, to właśnie o takie pewne sugestie. No i myślałam o tym, że ta melodia powinna nieść takie przesłanie, o czymś, za czym my tęsknimy. No i tak też było, mówię, Edek, napisz piosenkę o tym, że ktoś bardzo ma taki specjalny moment i czeka wtedy na dobre słowo, kwiaty do tego jak najbardziej. No i tak się udało. Edek rzeczywiście, czasem się zastanawiam, czy on nie siedzi w mojej głowie. Że dokładnie napisze to, o czym mi się marzy, żeby zaśpiewać. No i piosenka, która właściwie była tworzona przez Jurka na samym końcu, Na samym końcu. przewróciła koncepcję całej tej płyty i dała tytuł płycie i tak to powstało. Pięknie się tego słucho, nie dziwię się, że ludzie o ta śpiewka proszą. No, Bo wiesz jak to jest? Bo my to, za czym tęsknimy i marzymy, to lubimy o tym słuchać, lubimy sobie o tym przypominać, lubimy o tym śpiewać. To jest to samo, jak są stare śpiewki z tamtych czasów. My je lubimy śpiewać, my je potrafimy zaśpiewać, bo te teksty przypominają nam to, co było dobre, fajne i dlatego nam siedzą w środku. Ja. To Tak to jest. taki czas. co dokładnie. zrobić? Ale mamy też taki czas, bo gadamy o tym czasie, o tańcu karnawałowy. Tak. To wy byście mogli teraz kinom zaprezentować coś fajnego, karnawałowego. Macie coś takiego? Mamy. Lubimy grać w takich latynoamerykańskich rytmach trochę. Tańczyć chcę utwór. Tak, specjalnie, ja tak podejrzewam, bo Jurek teraz na mnie popatrzy dziwnie, No ja podejrzewam, że Jurek tą piosenkę zrobił dla mnie, ale i nie dla mnie. Bo zrobił Ja ją już dla dawno naszych, chciałem taką piosenkę dla zrobić. naszych dziewczyn, które właśnie tam tak pięknie Między tańczą. innymi, masz tak, rację. Dokładnie. I też tej pięknej scenerii restauracji, o której wcześniej mówiliśmy. I stąd taki gorące rytmy, idzie to Gorące nazwać. rytmy, dokładnie tak. Nawet niektórzy myślą, że my sobie samolot kupili, bo tam jest Tak, samolot tam w jest- tym teledysku. Ale nie myślą, niech myślą, bo no, kupiliśmy awionetkę, która tam właśnie od takiego momentu się ten klip rozpoczynał. Rzeczywiście praca była bardzo ciekawa, ale tak godem bardzo przyjemno i tak porywa ta piosenka do tańca. Zresztą teraz jest taki czas, że się zaczynają te karnawał, będzie pomału się już kończył, ale dobrze wiesz, Jeszcze no, miesiąc. tak, dobrze wiesz, co się dzieje w tym czasie. Się zaczynają co? Babskie? Combry. Nie humory, co? Nie, humory nie, Humory się też. nie muszą zaczynać, bo one sztyjć są. A tam zaś tam przesadzocie. To nie godomy, ino grumy. Dokładnie. Gdy mężczyzna jest nieśmiały, to nie wolno spłoszyć go. Najpierw kroczek mały, potem coraz większych 100. W tańcu go zdobędziesz, jeśli sposób znasz. Kiedy cierpliwa będziesz, wtedy pewność masz. Gdy popłyną pierwsze dźwięki, wszyscy w koło tańczyć chcą. W rytmie tej piosenki nogi się do tańca rwą. Na parkiecie jeszcze miejsce znajdzie się. Może w ramiona swoje wreszcie porwie cię. W tańcu miłość zapłonie i zabłysną oczy, jakby to był pierwszy raz. W tańcu łączą się dłonie, uczucie przepełni nas. W tańcu serca gorące biją w tak muzyki, żadnych nie potrzeba słów. W tańcu księżyc i słońce w jedno połączą się znów. Tańczyć chcę.
znajdzie tam. Amor nie zagląda do zamkniętych serca bram. Ile daje życie, tyle można mieć. Żeby się bawić znakomicie, trzeba chcieć. W tańcu miłość zapłonie i zabłysną oczy, jakby to był pierwszy raz. W tańcu łączą się dłonie, uczucie przepełni nas. W tańcu serca gorące, i o tak muzyki żadnych nie potrzeba słów. W tańcu księżyc i słońce w jedno połączą się znów. Tańczyć chcę. Tańczyć chcę. Tin, tin, tiru, tin, dan, diram, daj. To na babskich cumbrach, nie humorach, no cumbrach też tak grocie? Też tak gromy, ale w tym dniu autentycznie wszystkie panie zostawiają swoje humory w domach opum. To jest problem. Złe humory, złe. Złe humory, a przychodzą z dobrym humorem. No i muszę powiedzieć, że takie babskie cumbre, które w jednym też takim miejscu, ale blisko nos, jesteśmy tam już od 8 lat i każdy rok godą to jest ostatni raz, bo co innego możesz wymyśleć. No ale oczywiście pomysł zaraz się Kobiety nie chcą nas puścić. Kobiety nas nie chcą puścić. Od razu jak panie wychodzą mamy tam takich 6 serii tych cumbrów, jak panie wychodzą, od razu są zapisane na następny rok. No i trzeba myśleć. I już my tam przerobiali Seks Misja, przerobiali my tam szkoła babskiego cumbra. Wiesz, dyrektorem szkoły, mogę powiedzieć, był nasz przyjaciel ze sceny śląskiej, kabareciarz Grzesiu Poloczek. Był dyrektorem. Był dyrektorem tej szkoły. Były przedmioty do zaliczenia. Było fizyczne szczytowanie. Dobrze się zaczyna. Tak, także naprawdę bardzo ciekawie. W tym roku tak se panie zażyczyły, no bo wiele idzie być w życiu aniołem, tak? Ja. Ty nie rozumiesz tego, bo to jest hop. No, się w ogóle No. nawet nie staram tego A kobiety zrozumieć, chcą być wiesz? aniołami i tak powiedziała mi pani Bernadetto, my by też kiedyś w końcu chciały być takimi czarownicami, no więc w tym roku mamy taki zlot czarownic, także też się będzie działo, będzie ciekawe. Wszystkie na mietłach. To mi się zaraz widz przypominał, Tak. jak sąsiadka przychodzi do sąsiadki i go do Hydla, pożycz mi no nudel kula. Ona go do nie mogła, bo też na mojego czekam. No widzisz, Tłumaczę do To Ślązoków inaczej, Ja. nudel kula, czyli wałek do bałek ciasta. do ciasta, no a to była już kobieta z humorem. Ja. A drugi widz, a propos baby z humorem, No. jak się dwóch chłopów się spotkało rano przed robotą i jeden go do tej słuchaj, co to u was tak wczoraj było? Taki butel, choby na grubie coś szczeliło, potem tak choby coś tąpło, a potem tak choby sztumpel pęk, a on go do nic, no się mnie moja pytała, kajżek tak długo był. No ja, no tak to jest. Także kręci się cały czas i właśnie się przygotowujemy do tych babskich cumbrów, bo będzie się działo, będziemy bodajże 15 razy spotykać się z paniami, które w tym dniu chcą się pobawić, zapomnieć, a po hopy zabawie... to muszą wytrzymać A hopy wszystko. to muszą Między wytrzymać. innymi Hopy w tym dniu mają zajęcia domowe. No, A nie wszyscy, nie wszyscy. Wyrównawcze tak zwane. Wyrównawcze, tak. A potem wracają do domu i zaś są dobrymi mamami, żonami. I tak właśnie ma być. To jest taki dzień, I lepiej kiedy... nie żeby hopy nie wiedziały, co one tam robią. No ale to jest klahula, patrz, to jest Straszne. niemożliwe. No bo ja jest hop, ja tam siedzę w ukryciu za tym klawiszem i obserwuję. Bydymy musieli, żeby go uspokoić, to puścić jakoś śpiewka, bo za dużo powie za chwilę. No, a byłoby co go dać. Bo widzisz, No, no. czyli ja już wiem, Jurek musi dostać na drugi raz ciemne bardzo okulary. Ja. Tak. To zrobimy teroski premiera, przy okazji tego, żeby Jurek był cicho przez chwilę. Zaś mi się widz wspomniał, ale to po premierze go opowiem. Teroski premiera waszego nowego klipu, Tak. bardzo fajnego. Bardzo fajnego, jak już wspominałem wcześniej, czekał ten klip, ta piosenka czekała na ten klip dobrych parę lat
ile lat? No, od 2010 roku. 10 roku, 7 czyli lat. 7 lat. I cieszymy się bardzo. Tutaj jest właśnie ten duet z płyty, to była 4. płyta, 5. płyta. Piąta Nadeta nasza Kowalska i płyta. przyjaciele, gdyż na tej płycie było bardzo dużo naszych przyjaciół i tam były duety. I między innymi to jest duet z Mariuszem Kalagą, ta najważniejsza chwila. Każdy w życiu taką miałeś taką? Albo wydam Albo ją, nie czeka. wiem. Ciągle Nie, czekam, słuchaj, nie, zrobimy tak. Jurek dużo powiedział, Nie. to ja już nic nie To będę ty już gadał. nic. Lepiej Dobra. nie ciągnijmy tego dalej. Ta najważniejsza chwila z Mariuszem Kalagą. Zapraszam Was, dla Was to kochani jest. Tak w nocy jak za dnia, Nareszcie ty i ja, szczęściu oddani, przez los wybrani, to właśnie my. dziś uwierzyłam Ci. Proszę zaufaj mi, niech już się stanie, co nam pisane od lat. Zaraz nadejdzie dla nas ta najważniejsza chwila, która do tego czasu obojgu nam się śniła. Daj mi najsłodsze usta i na tą chwilę sprać mego serca moc. Ukochany mój, Ukochana ma, to jest nasza noc. z Tobą przez cały świat. Rękę mi swoją daj, razem pójdziemy, aż odnajdziemy na ziemi raj. W mych oczach szczęścia łzy, Skarbie, dziękuję Ci. Kwiaty w wazonie, splecione dłonie to my. Zaraz nadejdzie dla nas ta najważniejsza chwila, która do tego czasu obojgu nam się śniła. Daj mi najsłodsze usta i na tą chwilę sprawdź mego serca moc. ukochany mój, Ukochana ma, to jest nasza noc. Daj mi najsłodsze usta i na tą chwilę sprawdź mego serca moc. ukochany mój, Ukochana ma, to jest nasza noc. Ukochany mój, ukochana ma, to jest nasza noc. Myślę, że Wam się podobał ten klip do piosenki Ta najważniejsza chwila z Mariuszem Kalagą. Trochę to czekało na to, żeby stała się ta chwila i mogliście to obejrzeć, ale myślę, że było warto, bo piosenka też się podoba, jest na taki specjalny moment. Myślę, że tak samo ważne jak piękne kwiaty, dobre słowa. A też miał widz jakiś go dać. Ja, Teraz mi ale ja się przypomniało. tak zapatrzył w ta śpiewka w ten teledysk, że już Aha. zdążył zapomnieć, jaki to miał być widz, wiesz? Ale godaj jeszcze o tym teledysku, jak to, bo to Rychtyk pięknie, fajnie to wyszło. Ja myślę, że to też dużo zasługa naszego operatora, który też miał pomysł na to. Tak jak zawsze o tych tekstach do piosenek, tak samo gdzieś tam takie sugestie nasze były. Tutaj właśnie też tak samo z Mariuszem w duecie mieliśmy jakiś pomysł. No i zasługa
nie jednej, bo tam z tego co wiem, to są 3 młode pary i myślę, że zasługa tych wszystkich, którzy się zgodzili, żeby wziąć udział w tym klipie. Pięknie Za to to wyszło. dziękujemy bardzo. Jeszcze wracamy do tych babskich cumbrów, bo ja tu mam taką fajną płytę wasza, Bal Seniora. Co prawda nie wszystkie frelki i babki, co idą na babski cumber, to zaraz muszą iść na Bal Seniora, ale oczywiście ta A płyta właśnie, się... ja mam takie pytanie do Ciebie, No, bo wiem, dodaj. że Ty duże rzeczy wiesz i może będziesz umiał mi odpowiedzieć, bo się pytam o to bez przerwy. Słuchajcie, pytaj się. od kiedy możesz się być seniorem? Jaki to jest przedział? Ale ja jest jeszcze taki młody, a ty się mnie pytasz, No czy już ja, trzeba no, być ale słuchaj, ale nie, Ale nie ty gadam, dużo że wiesz. Ty, Aha, że Ty ty- wiesz. Nie wiem. Takiej mądrości jeszcze nie masz. Nie wiem, Od nie, kiedy? nie Ja wiem. właśnie, ja to No. wszystkich się pytam, czy to jest, wiesz, od 60, czy od 55, czy od Mnie 70. się nie pytaj. Wiesz No, co, powiedz mi, ja jak to mierzyć? Czym? no wiem, Albo siwe włosy. to kogo A jak ktoś nie ma włosów, to co? A ktoś obydwa. nie ma. Ja wiem, że życie, tak rychtek go dają, zaczyna się po 50, wiesz? Aha. Ale po setce albo 2 jest jeszcze lepszy. Ja, ale to życie, a senior? Seniorem klub? No też to będziemy, rozpisujemy taki No właśnie, konkurs. słuchajcie, taki konkurs, dokładnie. Piszcie do nas, kontakt@listaszlagierów.pl. Możecie pisać, kiedy człowiek zaczyna być seniorem. Tak. Od kiedy się można czuć, że się jest seniorem? I od razu ogłaszam tak ad hoc, że w konkursie ta płyta jest nagrodą. Bal Seniora. Tak, jest taki walczyk tutaj pod tym tytułem tej płyty, Bal Seniora. Mamy przyjemność tutaj razem z Jurkiem go śpiewać. Jurek I dużo pięknie znanych zaaranżował. wykonawców śląskich. I dużo znanych, Damian Holecki, duet Karo, także fajna płyta. Jury wybierze z najciekawszych odpowiedzi Tak. Uzasadnienie. zwycięzcy. Ja. Dobre. Płyta ufundowano przez Bernatkę i przez Jurka. Ta płyta nagrodą w naszym konkursie. Piszcie kontakt@listaszlagierów.pl, kiedy człowiek zaczyna być seniorem. A jakby się komu nie udało wygrać tej płyty, to może ją kupić w naszym sklepie internetowym. Możecie zadzwonić, numer znocie 789 099 111, 789 099 111. Dzwońcie to płyty, jaki chcecie, dostaniecie pocztą, a jak kto nie chce dzwonić i no chce przyjechać, to niech przyjedzie do naszego szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5. Tam się możecie wybrać na wielkich sztandach szlagierowe płyty. Tam będzie ta płyta, tam będą wszystkie płyty Bernatki Kowalskiej, już tam są i wszystkie insze, jakby kto chciał, zapraszamy I jeszcze pięknie. płyta świąteczna, która też jeszcze jest. Właśnie, i już godą o tej świątecznej płycie, bo ja jeszcze chcę do tych świąt nawiązać, ale to mamy taką propozycję, obejrzymy się śpiewka Tak. i zaraz nawiążemy do świątecznej płyty.
nawiązać, że chciał do tej płyty, bo obejrzeliśmy śpiewka właśnie z tej płyty i tu widzę, że są na tej płycie świątecznej, to jest świeżo płyta. Jak widzicie, Bernatka i Jurek naprawdę dużo robią, sztyc się coś dzieje, sztyc są jakieś nowe płyty i to też jest nowa płyta, chociaż świąteczno z grudnia, ale jeszcze ją mamy w rynku, no bo jeszcze trochę tego To wiesz jak to świątecznego jest, czasu. zawsze w każdej firmie, dobrej firmie, w każdym dobrym sklepie są dziennie świeże kiełbasy, Ja. świeże bułki. pieczywo, tak, świeże ciastka, my mamy świeże płyty. A ja mam takie świeże wuszty od No Berbera tam właśnie, za tak sobą. zaglądam i no. Zaglądają, bo to wonio, żebyście No. wiedzieli. Bo wiesz, ślązaczki idzie kochać, ale są też takie ślązaczki od burgera, co idzie jeść. Ja, to są te I są wusztliki pyszne. ślązoczki. Ta świeżo płyta, tak jak te świeże wusztliki mam w rynku, wydano no dosłownie miesiąc temu z jakimś groszem. I sam na tej płycie są rychtyk zdjęcia z klipu, planu, z tak. klipu, jakżeście Mikołaju, kręcili o tak. Mikołaju. Tak, dokładnie tak. Tu jest zdjęcie Mikołajowe i właśnie nasz Mikołaj ma taką czarodziejską księgę, kaj pisze i o Ciebie też chłopczyku, czyś był grzeczny, co się dalej dzieje. A tu jest zdjęcie, jak Mikołaj zagląda przez okno, czy do swojej fabryki, czy elfy pracują. Tutaj patrzy, także możemy odwrócić. Z drugiej strony. O, I jest Mikołaj Mikołaj, będzie, taki tak. fajny. Zaglądajcie na te piękne obrazki i słuchajcie tych pięknych utworów, bo one są rychtyk fajne. Fajne i myślę, że tak jak Adam, gdyby ten cały świąteczny czas mógł nas grzać przez cały rok i taką radość zatrzymać w tym sercu, to myślę, że nikaj by się nie trzeba przekludzać do żadnych sal kolumnowych, byłoby Ja. wszystko dobrze. Dużo mamy gotki przed sobą, a pomału ten nasz dzisiejszy czas już dobiegł końca, dzisiejszy odcinek. Ja mam taką propozycję, żebyście za tydzień przyjechali zaś. Ja myślę, że wiesz, Bardzo to jest chętnie. propozycja nie do odrzucenia. Nie do odrzucenia. Nie do odrzucenia. Będzie już luty, toż ja już Teroski zapraszam na kolejny odcinek, kaj będzie Bernatka i Jurek. Za tydzień szlagiery i wice w niedziela o stałej porze. Jutro widzimy się oczywiście w liście szlagierów po śląsku w propozycjach, bo od poniedziałku do piątku propozycje. W sobota wielki tygodniowy finał, podsumowanie naszej listy szlagierów po śląsku z całkiego tydnia. A w niedziela, tak jak padał Bernatka i Jurek zaś. Toż byćcie koniecznie z nami, bo u nas humoru, szlagierów i wiców na pewno nie braknie. Żegnamy się i widzimy się za tydzień. Do Do zobaczenia. zobaczenia za tydzień. Cześć, Wszystkiego do dobrego. zobaczenia.